Molweni, ndiyanamkela kulo mboniso ulandelayo. Igama lam ndinguZikhona. Namhlanje ndifuna khe sithethe ngee-equations, sithethe futhi ngokuba ii-equations ezi sibona njani ukuba u-x ungubani, u-y ungubani. Siza kwenza ke umzekelo ozawuthi ke usibonise uba uye umfumane njani u-x, umfumane njani u-y, ngoba uzawuthi ubuzwe ukuba ngubani na u-x, ngubani na u-y, utsho unikwe ke ngoku ii-equations ezimbini apho kufuneka ke ngoku ufumanisile ukuba u-x ngubani, u-y ngubani. Masenze umzekelo. Jonga ke apha kumboniso unikwe ii-equations ezimbini. Eyokuqala ithi u-y ulingana no-negative 1 ongaphezu kofo x odityaniswe no-100. Ithi ke eyesibini u-y ulingana no-negative 1 ongaphezu kofo x simdibanise no-120. Ngoku ke ukuze sifumane isisombululo singasebenzisa indlela apha ezibalweni ekuthiwa ngesilungu ke kuye kuthiwe yi-substitution, into ethetha uba sithatha enye into siyibeke endaweni enye ukuze sifumane isisombululo. Uba uyajonga kwezi equations zethu zimbini, eyokuqala ithi u-y ulingana no-negative 1 ongaphezu ko-4x simdibanise no-100. Eyesibini ithi u-y ulingana no-negative 1 ongaphezu ko-4x simdibanise no-120. Ngoko ukuba u-y ulingana no-negative 1 ongaphezu ko-4x simdibanise no-120, cacile ukuba u-negative 1 ongaphezu ko-4x simdibanise no-120 singambeka endaweni ka-y, kuba kaloku kuthiwa ezi zinto ziyalingana. Ngoko into ethetha uba u-y lo ungasekhohlo uyalingana nale equation ngasekunene. Ngoko endaweni ka-y sizawuthi sibeke u-negative 1 ongaphezu ko-4 x plus 120. Sizawuthi ke ngoku senze i-equation yethu ezawuthi negative 1 ongaphezu ko-4x simdibanise no-100, sithi uyalingana no-negative 1 ongaphezu ko-4x simdibanise no-120. Ukuze ke sifumane isombululo sethu sizawuthi ke ngoku sisuse okanye masingasusi, kuzawufuneka sidibanise u-1 ongaphezu ko-4x macala ukuze kaloku zizawuhlabana, kutsho kushiyeke u-100 ngapha ngasekhohlo kuze apha ekunene kushiyeke u-120. Uzawuthi ke bahlabane u-1 ongaphezu ko-4x asekunene nasekhohlo, sishiyeke ke ngoku nento ethi u-100 uyalingana no-120. Ibe ke leyo yinto engeyonyani, kuba kaloku siyayemazi u-100 kwaye siyamazi no-120, kwaye ayizange ikhulu nekhulu namashumi amabini zilingane. So into ethetha ukuba ke ngoku akukho sisombululo apha, kuba kaloku u-100 kasoze alingane no-120. Inoba yenziwa yintoni le nto? Uyakhumbula kwimiboniso edlulileyo besithethile ngale nto yoba kukho ezi equations zingalandelelekiyo ezisinika ii-equations ezingenasisombululo. Uba uyajonga ezi equations zimbini phaa ngentla, ziyafana ukonyuka nokwehla kwayo. Uyabona uba zombini zingu-negative 1 ongaphezu ko-4x, ze ke ngokuhluke xa sidibanisa nenye inani, enye idityaniswa no-100, enye idityaniswa no-120. Into ethetha uba zinyuka zisehla ngendlela enye kodwa azidibani. Uba siyazizoba apha egrafini yethu ukuze sibe nomfanekiso ngqondweni wale nto sithetha yokuba ezi equations azisokuze zidibane kuba akukho sisombululo, nangona zinyuka zisehla ngendlela enye, kodwa le nto zidityaniswa ngayo u-100 no-120 abasoze bakwazi udibana. Uyabona naxa sizobayo uba zisondelelene, into ethetha uba zibubufana, zibunyuka ngendlela nokwehla ngendlela enye, kodwa uyazibona uba zihamba ngendlela ezicacisayo uba azisokuze zidibane. Into ethetha uba azilandeleleki ezi equations kwaye ziyacaca ukuba azinasisombululo. Ndifuna ke uyiqonde le nto, kuba kaloku ibalulekile ukuba xa unikwa ezi equations ukwazi ukuzicalula, ukwazi ukuzibona ukuba lena inokuba ndingayizoba ingavela enjani, kwaye ndifuna uyazi into yokubana zizotywa njani na. Ukuba ziyafana apha ekuqaleni ngasekunene, Into ethetha uba zinyuka zisehla ngendlela efanayo. Kodwa uba ziye zithi xa zidityaniswa nento, ezo zinto zihlukane, loo nto ithetha uba azidibani.